Welcome back to my channel. Ya, hari ini juga belum mandi ya, belum tidur juga pastinya. Ya, nggak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hari ini gue bakal membahas buat teman-teman semua agar suara kita itu punya efek yang bagus saat kita bernyanyi, agar gimana ya, agar terlihat, terdengar gitu, bukan terdengar lebih jernih lagi gitu, kayak mempunyai efek lah gitu. Kayak gue ini lah, suara gue nyanyi pas-pas. Iya. Nggak perlu lama-lama, langsung ke tutorialnya. Dan jangan lupa tonton dulu, jangan di skip. Setelah tonton, jangan lupa di subscribe dan tombol lonceng. Terima kasih. Lanjut. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, yang pertama kita ke menu awal ya, ke menu awal. Nah, seperti ini. Lalu setelah itu kalian pergi ke Google Play Store kalian masing-masing. Nah, jika sudah masuk ke Google Play Store, kalian ketik, ditelusuri, kita ketikin Master. Nah, sebelumnya gue udah download ya aplikasi ini. Buat kalian yang belum download, bisa di-download aja dulu. Nah, gue udah download, langsung aja ya gue buka aplikasinya. Nah, oke, kita tunggu sebentar guys, nggak lama. Oke, ini ya tampilan awal dari Masternya. Nah, ini menu yang kedua ya, di Master. Nah, gue udah banyak banget yang edit. Nah, jika kalian udah masuk ke aplikasi Masternya, kalian klik gambar yang plus yang ada kotak itu, ada petinya itu, peti telur itu guys ya. Peti telur nggak tahu peti apa ini guys ya, kita klik aja langsung. Nah, di sini banyak ukuran ya guys, ukuran terserah kalian mau cari ukuran yang kayak gimana. Biasanya gue sih pakai yang 16.9. Langsung dah gue klik. Nah, langsung kita masuk ya ke sini. Masuk. Nah, kita menuju ke berkas file kita. Nah, kalian juga bisa nyari video mana yang mau kalian edit suaranya. Nah, dan gua video yang baru rekam ya tadi ya, bagusnya gelap banget. Yang ini. Oke, kita klik. Nah, gelap banget ya guys ya, burik banget guys. Kita putar. Ini masih suara original ya, belum ada efek, belum gue edit sama sekali. Baru kita ini. Suaranya burik banget ya guys. Nah, jika udah, kita masuk sini, kita klik lagi videonya nih, gambar ini. Lalu kita pergi ke gambar mic ya, mic yang ini, mic. Nah, kita di sini bisa ngatur volumenya. Biasanya gue pakai yang 200 volume biar gede banget ya guys, biar kenceng gitu. Nah, jangan lupa ditambahin kompresornya. Jika udah, baru kalian centang. Nah, kita dengar ya. Ada perubahan sedikit guys ya, walaupun suaranya burik gitu guys ya. Nah, kita tambah lagi efeknya, buat efeknya. Nah, kita klik lagi video gambarnya, lalu kita pergi lagi ke mic. Salah guys, sorry, maaf. Kita klik, lalu kita tambah efek ke EQ. Nah, di sini banyak ya guys efeknya, radio,
bebas, terserah kalian suka yang mana. Biasanya gue make yang natural. Centang kita putar lagi guys ya. Kayak gitu lagi guys ya, udah ada sedikit efeknya, jadi suara kita nggak kecil, jadi suara kita agak besar gitu ya. Kita tambah lagi efeknya buat yang terakhir. Ini yang terakhir guys ya, kita klik lagi bagian gambar videonya, kita pergi ke gambar mic lagi, bukan ke sini, kita cari yang gambar kotak ini yang berkumandang ini guys ya, kita klik. Nah di sini juga banyak tuh efek kamar mandi gitu ya, bukan berarti kalian nyanyi di kamar mandi guys, bukan. Ini efek-efek suara guys. Nah biasanya gua pilih yang di ruang konser. Oke, kita putar ya guys, coba kita efek. Perbedaannya guys dari ori sampai editnya, jadi udah ada perbedaan lah sedikit-sedikit. Apalagi kalau kalian itu bisa main gitar, jago main gitar, pasti lebih gimana guys, lebih keren lah kayaknya guys ya. Kalian coba aja guys. Nah kurang lebihnya kayak gitu ya guys. Cukup buat kalian yang udah nonton video gua sampai habis, jangan lupa subscribe, like, and comment. Jika ingin request, berkomentar aja yang di bawah ini, dan doakan channel ini terus berkembang. Oke, dadah guys.